Nongalamdaigi pung mari muktaba daidani Ningol tumba hugatlaga thabak ingkhang phajana loisili aduga tumduna leiriba mabukki manakta laaga mabuktu nom nomdana kawi abo tabro Rani tumambadagi mamitu tapna pangthoraktuna Ishuthoi kaidore Ningolna ai nga phaba chatluge kadai tu chatuiba kanagano Patani mamangi ini hoisu indom choisu chasina ngarang hainari dudi abuksu khangni dubu moi ngarang ngam yam phare idu abuksu utro Rani thonglomda mugeng laga Nong sungan drine kamaini chatke haino horen kharanga lagane abuka puni chasi Yarui abuk chatpa nasasu narubadagi pharak tangari abo chapa yarui ko ado ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯗꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯕꯣ ꯁꯦ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯣ ꯏꯟꯗꯣꯝ ꯆꯥꯎꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯑꯕꯣ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯨ ꯂꯣꯡꯗꯒꯤ ꯏꯟꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯈꯣꯡꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯅꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ Masibu asuk ngalisi amuk narakdanako Ningol hoi moi khra du pulap puladuna pata thunglare moini yorokpada mi khra sana lerami Asum tawdana moi lakminaba singdusu moigi mafam chaba yenglaga moigi hi singdu tonglaga nga phaba honare Ningol su moli moi singdagi matung inaduna masu kana phari Sum leibana nong sungan thorakle haibaga tawbaga mina prikprik sauri patu Ningol dawya baigadra ngadu ngasidi khara mana okhak phai Ningol ngadu phamandana yumda haningdre leiriba nga singse mana loina puraga chanimbagi phibam yorabani Asumnya sum phabadeki Ningol galak minaba mi singduna Karase ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯉꯝꯃꯅꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇꯁꯨ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯉꯥꯁꯦ ꯂꯠꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯕꯦ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯏꯟꯀꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯍꯩꯅꯣꯝꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ Atay singdusu moigi mayum maikerom de chatnakhri Ningolsu moigi lerikta haijilakpada Thanildu leplaga leirambatuda Ngasidi hotel hangdrabani nangla ido Asi haraga noksili Thanil Ningol nanganglibadu tade Ningolda munni yenglaga lei Ningol makokta pi ama suyetli aduga phanikduna khara kauna shetlaga khwangdana tunggon ama yalaga Indagi hangenagi pairaga lakpani makhong makhutusu pungchochotlibani Mamitu sutak tawna Karana nona chulu haigedo mi chachabani nga kupadi wa yumdaga haningde Haujiksune nga lahawi ado chaklamambagi karini Thanil Ningolgi khwaiduda nungsiba khangen hingapagum Ningolde yenglaga Abe, nang wadro. Wadadi, wabai ni karesi, jaksu lakmana tatori. Ado, ngayam phari, nang yumda khara pukho ko. Asi haraga tunggondu thangdoktuna ngadu loktokitawi. Thanil Ningolgi matawduda nungsini yenglaga. Abe, ai lorida, nang nawana phajaraga. Yadi kaishu. Ado, ai kona lorageba. Nang sumaina purapa khudingisu aina dum loridudi. Adudi paisada lobani ngasigidi free de bige haiba Thanil nongfe tawna ihariba aina wanda kino mangena lakpani kaino hayadudi horen ai halagane numidang waramda noirumda lake aduda hairge ai chalage ko adu nangi nga dusu ai hore lorage ko si haraga nokmi chakri
Ningolsu thanina chakibadu nokmi yengaga masu mayumda changai. Tanjaduda mana changlakpada paikhombadu Anitaga Bimolga Mangolda phamlaga wari saraga leirami. Ningol moi leiridu thawasada khai prap changai. Paikhomba hoi phamlaga leibadusu ui adubu ma kaisu khande moigi mayum lomda onsilaga mabokpu kaurai. Abo Anitana Abokto pukriyomda chakibani. Oh Anita phamlaga wari sarambadagi Ningol hoida magi manakta changzilai. Ngabu kyam pharage Domcha charamadi phare kadai yenge asi haraga ngadu yengbada as ngamyam sidi khuyam amani ne ngayam haibiduda Bimolsu changsilaga laktuni yengi. Bimolna yamine ngasidi insang kara hautari ne asi haraga noglai. Paikhombadi moina ngangnari do tade Ningolda ngasai changlakpadagi yengbadu adum yenglaga lei. Unthoknasu fajakreda asuk fajaba mana asumna tawne haibdi thajade. Ngasi phawba paikhombana thengnirpa nupi sumaina amu phawba tawba udre. Anitana Paikhomba nang aikhoigi sugumba nga saningi haibado sida leire. Ngasidi nangsu khra pukro aikhoi abena pharakpasida. Tanjaduda Ranisu pukridagi ising batindu puduna karai. Ningol Ranigi manakta changsilaga ising bartindu mana oina yalaga harai. Kaidubagi soino aina halaga sokpa yabasida. Ranina nang halaga ne waranina irulunaba soklubani. Asi haraga lai. Bimolga Anitagadu ngaduda dum yenglaga lei. Moina tawridu ude mila I fawba kawba makai matay manaw anidu nga mayamduda ngawraga leikhri. Rani Mangolda karaaga nga singri yengna. Midi kyam laknage. Ningolna khuyam amani thengna chalamadi mi mayamduna ne siyongna phopara amoy. Pare Abu nga singse mansilage nang irulu thoro chakado abu na lorebani. Ahoy abo asi harga mana puruba singdu mafam chana thanamaga changkhri. Rani nga singdu mannaba haiduna haidurai. Anita nga manbada yausili. Aima noi anidi sida leirisi mi angang laisi mathanta thamlaga. Bimolna ngayami haibaduda yengambanida. Asi haraga Bimoldu paikhombana phamlaga wari amuk saduna leikhri. Anitana Ima ngase yamshami aikhoi paikhombadasu khra pinaba madi sumaini pharakpa nga masagase amta sajaram khiroi. Hoi nangna yenglaga hek pikhro aduga noigisu chara ama loro. Hoi ma Asi haraga nga singdu khaiduklaga puraga thoklaaga paikhombada mayimda puna bahaidana ngadu khara haplai. Se paikhomba yamdre ichanupina pharakpani sipukro aduga hauna chatho. Paikhomba sunoklaga yamna adu angangna wana pharakpanina. Asi haraga walletagi lupa chonga loktuaga Anita da pirai. Se Naya beda piro, aina pirakpanina tamuko. Ado ay muk chatlukige nga su panglabanina. Hoi Paikhomba Ranidam onsilaga. Abo ay chatlukige. Hoi chalo. Asi haraga Paikhomba du Ningol hoiromda amuktang yengamaga chakri. Somdana Grishandu mayimdagi college na bahaydana gari thawdolaga tholakpani. Adubu college ta chichangdabida achikpa mafam amada gari thawraga laaga mathanta phamlaga lei. Mana phamliba sakphamdu asawbagi sakphamni awuba mina ubada adum khangi mase sawre haiba. Grishan mathanta phamlaga leibaduda
sauna amuk mathanda ngangi. Tabuk. Kanagi tabak. Moi ke pamba tawragani yaba. Aduga ai ke pamba na moina fachilaga thamba. Masadu saumandana sorshu chauna holi. Khanghaudana magi phone do call lakpagi ringtone khonglai. Grishan do kanana haiduni yengi. Tomthin oirambadida paikhatli. Hello? Kaida legina? Kidorage. Tomthil khonchen do saurapna. Kaida lege hai sita do na do. Grishan su khonchen do wanglap. Kidoge habano aina le se khanglaga. Fare. Asi haraga phone do phatkakre. Grishan thamlaga phamlaga adum lei. Ngehak leraga minute 10 muk leraga Tomthin do Grishan gi manakta gari thauchilai. Grishan su Tomthila idu urini thawasa da kai adu magi leifam thokpa lei. Tomthin su gari de ki kumtharaga Grishan gi manakta prap changlai. Kainu nang toise nang sida kai doino ba. Grishan kumdi magi leifam thokpa leiraga adum lei. Nana da dro. Kidorge. College lo se ha. Asuk yamna bhab tar jiske gino. Nang macharo. Oina kidorge. Tomthin sauna. Grishan nang ba em tadi. Tan jadu da Tomthin gi call do mulaksili. Tomthin phone screen da fit laga sit paikhatli. Hello, imasi. Oi, ai gi punalagi ngihak leraga. Oi. Asi haraga phone do kaklaga Grishan da mo onslai. Gari thogdoro ikodi salse. Asi haramlaga magi gari do tongkhalaga amuk thogdokre. Grishan su gari do thogdoklaga Tomthin gi matung inaratuna moi gi mem da lai. Ani du punna Tomthin gi ka da changminarai. Tomthin magi ka da hegewga mathanta makhon thokna noklai. Grishan Tomthin gi matawduda haifiding lai. Aduga mana thokpa phamlaga laikre. Tomthin du mathanta noklambadagi nokpudu khanglaga amu tumina laisingkre. Tomthin na tumina laikri baduda Grishan na hari. Imari kai chukige makhon gamta tadena. Tomthin nokmi tawraga khumai. Laikibane. Tomthin gi mongduda Grishan na nangsu ngasi ko forak tarkani. Khudung songni mane yam karim na brabu. Tomthin di nok tana adum khomlai. Nang kem khangde. Kainu khangde bo. Fari khangdri. Ado pumane dai ni chalase. Sidagi dress ka se kranani selaga. Tomthin gi wata duda Grishan loksin bangamdi. Adu arsuma kaideno kaigino sangde. Thawasa dana magi phamam thokpa adum phamlaga lei. Tomthin na ado ai chana ba kainom semake lehramo. Ase haram laga chakre. Grishan phamlaga phone do puthoklaga metlaga lei. Tan jadu da Tomthin gi phone do table du da leiribadu message ama lakpaki ton torpadu da Grishan do kanana haiduni yengi. Ningthi haina save tawa number ni. Tomthin noyamta laktro ithanda ngairi. Grishan khara saunina leibaga ningthi haina save tawaduda ngarangi do ningsingaktuna message su manoina sathalli. Nathanda orakidorage nathanda sapaidro aikoi launinga lakni launinjoga tokni nangoda haibagi maram leite. Ningthi message tu ubada ngakna haifiding laga amuk halli. Ebungo sum ithanda oibaduda nungaite tawani khangaba. Noi la su laktrasu kaishubudi kaide. Sum ithanda oibaduda nungaite haibagi wani sakta thi. Nathanda orakidorage minaga fagini siro. Nasak na thawna hiyang kumaini na kuitan na doini ne ha. Ningthi andagi message su ubada Tomthin oiramoi se khanglai. Grishan ne haiba khangladuna sathalai. Hey sa kanano migi phone pairaga haithuyam saise nang kokto ayo naido amti ingthok su chalo. Grishan andagi message su ubada ping laukre aduna amu thuna mukhalai. Naridi nang ne ayodo khangaba lo drobi.
Handakti message to halaktre. Grishan su message to halaktabaduda masu magi phone do metlaga leikre. Wakaldana Kok ayu na bukaina. Nungai ni kedogemo. Saktachi log drobi man binang. Nungai ni bana.